Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 5 mac, 2025-ot arekkán daily news or torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorámor. Aijjar video mazé añára saiyúm de hokkán hóbor óiye de. Aijjar video mazé añára saiyúm de hóbor ín óiye de Britenor parliamentor bútore Rohingya ókkolor uore soledde zulumor hélaf awaz tulíbolla uggúa Rohingya lobi de banaiyé de hóbor loiyóre Arkanor bútore bekosúr Rohingya ókkolor uore zulum soledde Mog bagir torfóttun hóbor ín loi. Ar India de Pakistanor lorair kissú update loiyóre aijjar hóboror mazé hoiyúm. Tóile beggúne video ware cúruttu lóti akéri foijjonto saibá ar uggúa uggúa share goríyóre modot goríba buli acá gorómor. Toi Britenor mazé Rohingya ókkololla zibá niki lobi de banaiyé, lobi de híbar babute añára saiyúm. May macor 6 tarikká Britishor parliamentor bútore Rohingya koumor insáni hókor hélaf zulum bon goríbolla de sóiyi insáf faibolla parliament member Imran Hussaine rahábari goríyóre uggúa hórkot goijjé. Hé mojlis híbat parliament member ókkol, insáni hókolla ham gorédde manúic ókkol, edde Rohingya somajor leader ókkol házir óiye. Bradford townor Rohingya community yó hórkot híbat hissá loiyóre hítarar nizor dilor kenzaica ókkol nize baze mukabela goijjé de mosibotor hálot ókkolore hoiyóre deháiye. Yar baade Rohingya koumor uore soledde zulumor zimmadar ókkolore sáza dibolla edde international community ye kéyal raki modot goríbolla Rohingya somajor torfóttun aros goijjé. Hórkot guare rahábari goijjé de parliament member Imran Hussaine hoiyé de, Rohingya koumor masala yián fottí uggúa insán loiyóre taalukot goré, fottí uggúa insán loiyóre fettek goré de ekkán mamala buliyóre hoiyé. Endilla parliamentor bútore effective action uggúa goijjé de yián Rohingya ókkolor moumor hálotore international community ye nozor raikké de ar hálotore bodolibolla buliyóre Rohingya community ye acá ummid gorér. Ehón añára saiyúm de Arkanor bútoror hóbor. Arkanor bútore asé de bekosúr Rohingya ókkolore Mog bagiye hátiyaror bol loiyóre gollot elzam ókkol lagai zulumor cíkar banar. Ar gollot elzam ókkol lagaiyóre bekosúr Rohingya ókkolor sombotti ókkolore singori loi félar. Héndilla Mongdu Miyuma aiccé yé kua Borgóñrir muúntun asé de Doktor Laming, Rohingya hotát Doktor Kamalor tintala bilding gán goto Eprilor 12 tarikká singori loi félaiyóre Eprilor 25 tarikká terrorist Mog bagir dhai loi Mog bagir dhu naingere mu nize baze Doktor Kamalor góror mazé aiyóre Doktor Kamalor góror bútore goliyóre góror bútore asé de kimoti samana ókkol, firis, daktahánar samana ókkol, góror furniture boiyé de kum, karenor mitar, aismali, doroza, edde kirkiri, kimoti samana ókkol beggúlun loi giyói de yián deikké de maincé hóbor zanaiyé. Ar góror lamar mazé asé de Doktor Kamalor fuar luwar duan edde gudamor bútottuno samana ókkol tiba gari sairgán bóri Mongdor 3 mailor híkkattún Busidongor uzu loi giyói de hóbor gán deikké de maincé zanaiyé. Ar Doktor Kamalor górgán Mog bagiye Doktor Kamalore nodiyóre Mog bagir juriya fuare di félaibolla purugram gorédde hóbor gán faa giyé. Mog bagir juriya fue hóde híbare Mog bagiye Rohingya ókkolore Mog bagir uzu biraibolla buli Mog bagiye banai diyé de yiáno zana giyé. Mog bagir juriya fue hóde híba Rohingya ókkolor mocuhur mastor ókkol loiyóre banai diyé de yiáno zana giyé. Mog bagiye Rohingyar elómdar ókkol, mochúr manúic ókkolóre muúntu diyóre Ruáingga ókkolór sapót loibolla bóliyóre kucíc gorédde yíano zana giyé. Ehón añára sai Pakistan edde Indiyar dormiyanor laráir hálot hoddúrot foóñiccé. Pakistan edde Indiya dec diniyan ekkán loi ekkán bazáiya, ekkán loi ekkán boudhar. Pakistan edde Indiyar manúic dunúzone, dunú dhaiyé báca eggúa hoó, eddhoilla báca hoó. Ítara beggúne eddhoilla hána há. Ar ítara ekku fúañti Biticottún azadi hásil goijjé. Biticottún azadi hásil goijjé de 1947-ot, 1947-or mazé. 1947-or mazé Biticottún azadi hásil gorí baade lóti Indiya loi Pakistan loiyóre Kacmiror babute fozad cúru ói giyé goi. Pakistane hoódde Kacmir yián Pakistanor hissá. Kacmiror mazé asé de musolman hín Pakistanor musolman loi eddhoilla, ar hín ere táka foribó, Kacmir añáttu lagibó. Toi Indiyaye hoódde aññí toré Kacmir di no faijjúm, Kacmir añár. Eén hoiyóre ítara thana-thani di yar age yó bout mottó larái ókkol óiye, bicí manúic ókkoló nuksan óiye. Yar baade bout bosór mulla Indiya loi Pakistan loiyóre matamati óile yó afosor mazé maramari no óiyo. 2025 Me macór 7 tarikká Indiyaye cúru goríyóre Pakistanor uore mizail launch gorí diyé. Toi Indiyaye Pakistanore attack gorónor zoriya Pakistanottún Pakistanor masum manúic ókkol 20, 30 zon, 40 zon mara háiye. Gór báñgi giyé goi, madrasa báñgi giyé goi, iskul báñgi giyé goi. Tarfore yó Pakistane boddac gorí accíl. Pakistane difens gorát mazé Indiyar kessú pilin ókkolóre, Indiyar sairgán fañssán dami dami laráir pilinore Pakistane difens sistem loiyóre félai diyé. Félai di baade Pakistane aijjó no mare, difens gorát mazé mariyóre félai diyé. Pakistane saádde lamba long time war no goríbolla, lamba thaimor laráir mazé no zaibolla. Kintu Indiyare manai no fare. Indiyare manai no fariyóre Indiyaye uzzúitta goríyóre aró Pakistanor uore larái hamla ókkol cúru gorí dito diyé. Ar Pakistane no saiyóre Indiyar hoekkán zagat mazé ekku fúañti mizail mariyóre, hoekkán zagat mazé ekku fúañti mizail attack zettót cúru gorí diyé, Indiyar uore gozob foóñsi giyé goi. Zettót Indiyar nizor fiçór uore gozob zettót foóñsi giyé goi, Indiyaye keskesa cúru diyé. Indiyaye keskesaiyóre Amerikare dhak maijjé. Indiyaye, Indiyar uore zettót gozob foóñsi giyé goi, Indiyaye hoódde, "More basailo, yala more basailo, more basailo" gora cúru diyé. Amerikare fún gorí hoódde, "More basailo, more basailo." Toi Amerikaye zettót duní dec loiyóre hotá hoói baade, duní dec loiyóre hotá hoiyé, hotá hoiyéra Indiya razi ói giyé goi ceasefire agreement, amon kaim goríbolla, larái muúmikká no óiyore amon kaim goríbolla bóliyore Indiya razi ói giyé goi. Toi ceasefire íbar babute hotá, ceasefire íba confirm goijjé 10 tarikká. 12 tarik aiyédde haliya duní decór manúic miliyóre uggúa boçók goríbou, milamicíng ói zaibou goi hálot, milamicíng ói zaibou de hálot. Toi Indiya de Pakistanor mabala yíana. Pakistane nizam mari accíl, Indiyaye Pakistanor fit báiye, fit báiye mottor Pakistane zettót duwa sairgúa diyé, baade hoódde more basa, more basa hoiyóre Amerikare dhak maijjé. Toi baade yala 10 tarikká ceasefire íba agreement íba goríyore 12 tarikká ar mottó ítara duní decór manúic dol óibo, baár decór manúic ó dol óibo, arekkán decót zaiyóre héndilla mojlis uggúa goríyore milamicíng ói zaiboi hoódde hóbor faa giyé. Toi aziyar hóbor ede eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.